Нэгэ шагай сэхэ дээшэнь хаяад, тэрэнэйнгээ һөөргөө буухые урдижа, шэрээ дээрэхи шагайһаа шадаха зэргээрээ һабардажа абаха. Үндэһэн нааданай шүүрэлгэ, удаань морёо урилдаан гэһэн янзануудаар залуушуулай түбэй гэшүүд, Семашкын нэрэмжэтэ уласай клиническэ эмнэлгын газарай ажалшад болон Улаан-Үдэ хотын һунгамалнууд сугларжа наадаба. Агын аймагһаа гарбалтай хабаадагша Туяна Тангатова 20-ёод жэлэй саана һүүлшынхиеэ нютагтаа шагай наадаһанаараа хубаалдаба. 5-тайһаа эхилээд наадажа эхилһэн юм. Тиигээд бүхы, всё детство, бүхы жаахан наһандаа свет унтархадань шагайгаар наадажа, бэеэ һамааруулдаг байһан юм. Улаан-Үдэ хотын һунгамалнуудай зүблэлэй дэргэдэхи залуушуулай палата Сагаан һарын һайндэрнүүдтэ дашарамдуулан, үндэһэн наадануудаар уулзалга үнгэргөө. Мүнөө иимэ наадан «Возвращаясь к традициям». Ну вот, ямар наада манай отцы, деды, прадеды яагаад наадаһан бэ, шагай, вот шагай мүнөө наадахабди. Эндэмнай һайн байна, тэрэ юу, мэдэхэ буряад зоной юу, традиции, обычаи гэжэ, тэрэмнай һайн байна. Шагай наадан хадаа олондо мэдээжэ, танил болонхой, харин тус уулзалгада һүүлэй үедэ нилээд һэргээгдэжэ байһан үндэһэн тэбэг наадан хабаадагшадта мүн лэ дурадхагдаа. Дуратайшуул нэгэ хэды сохижо шадалаа энэ нааданда баһал туршаба. Благодаря тому, что мы проявляем интерес к традиции, к тому, что мы играем в шагай наадан, ровно точно так же наши бабушки и дедушки когда-то играли в эту игру. И через вот эти вот игры, формы мы поддерживаем память, память народа. Она сегодня очень важна, память народа, потому что сегодня, в год единения народов России, важно вообще чтить традиции всех народов нашей страны. Сагаан һарын һайндэрнүүдэй үндэһэн наадануудаар иимэ дулаахан уулзалганууд залуушуулай түбтэ заншалта болонхой. Юуб гэхэдэ, иимэ аргаар ехэшүүл залуушуулда ёһо заншалайнгаа, арадайнгаа соёлой мэдэсэ дамжуулха хэрэг дэлгэрүүлнэ. Гэрэлма Жигдылмаева, Эрдэм Бадмаев, Буряад ТВ.